Action. An ba bale khesra ma bui hain ya ru tuk turang jo tong kha ta lu nok ma thang ne ha Cái nó thang sinh mà al nok ma thang sno tông ra đi có tê sạt sa he al nok ma thang sna tông tha ra ga đi tong go yang na mong bài tông thế bukha tông thok cha ko kha kuchang mama no sadiano nini bukhani kokno sadi ani khapang ni kormoti khamuchuk mano ronayang nini muchuk mano sadi bukhani kokno khulok sadi ano sadiano ronai rang chakrufai nang sadiano tei botulang nai nini muchuk jaga nini hamjat ma pupiano ang bokhatong thok jao nini munui manonuke khano ko bor khulai kha sadiano nini khani kokno bukhani kokno tom tom garisa sadiano ronai rang chakrufai nang sadiano te